Amin ya rabbal alamin. Hino natanda awai di halaman 75 bak tengah cinyo hinan 75 bak tengah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiada menghampir hamba kepada Allah dengan sesuatu. Hinan tanda awai nyo hinan yo kanyo halaman 75 bak tengah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, Nabi nepegah dalam suatu hadis disampaikan oleh Nabi, tiada menghampir hamba kepada Allah dengan sesuatu yang terlebih afdal tabanding daripada sujud yang khafi. Yang ke tempat yang paling seorang hamba dengan Allah Ta'ala hana lain kecuali dalam sujudnya. Perbanyaklah doa dalam sujud. Sujud pun salah sabah daripada rukun yang panjang, sehingga jid tak lebih doa hinan. Samji sujud iji hinan jid tak panjang kan sujud terakhir mentang. Seluruh sujud dalam sembahyang kan berarti kena salim sujud dan nak duk tasyahud akhirnya yang tak panjang hana menan. Sujud lain jid si sama si iji. Karenanya rukun yang panjang. Nyan ban berkah oleh Nabi, hana yang paling seorang hamba kepada Allah Ta'ala yang lebih afdal jih diputodro jih yang ke melainkan daripada sujud yang khafi ya. Sujud yang khafi yang ke sujud ada maknanya sujud yang ikhlas karena Allah, sujud yang tidak dilihat oleh orang ataupun dilihat ikhlas makna khafi kan karena ria atau menon tu laum. Makin tak panjang sujud kadang-kadang katimah ria seolah-olah le panjang doa pada sembahyang nyampe kaken nya nak kafir kan hai ta som bak manusia ke ikhlas menan judakeun sebab je kan je sit tak pubut ibadat ke manusia tapi tanya kan tujuan untuk pedih bak manusia nyan khafi sikeun kan karena manusia ikhlas tu nyampan ke belah Nabi. Nyo mentang ngerti kelebihan solat fardu, ibadah fardu. Dan sabda Nabi SAW, tiada daripada muslim yang sujud bagi Allah satu sujud melainkan diangkat dia Allah Ta'ala dengan dia akan derajatnya dan dihapuskan daripadanya dengan dia kejahatannya. Kejit geyu perbanyak sujud, tentu saja sujud dalam solat, karena hana sidodro orang yang Islam yang disujud kepada Allah dengan sabah sujud, melainkan balasannya adalah geangkat oleh Allah Ta'ala derajat jih dan gehapuskan daripada jih kejahatan-kejahatan. Nyamban demam nyohana sembahyang pajan sujud. Makanya semakin banyak kita salat, tentu semakin banyak kita sujud. Semakin banyak kita sujud, semakin banyak pula tempat dihapuskan dosa kitanya dan diangkatkan derajat kitanya oleh Allah, dimuliakan kitanya oleh Allah, sehingga deh kitanya mulia kitanya deh hai nampak bak kitanya iaitu kesalehan deh ketaatan walaupun kan tak apa deh tapi kepedih oleh Allah Ta'ala karena banyak sujud yang kelebihan. Dan setengahnya lam daripada kelebihan sujud bahwasanya ia menyamai ibadah 100,000 dan 20,000 tahun. Sujudnya menyamai ibadah 120,000 tahun. 100,000 dan 20,000 tahun maknanya serta 20,000 tahun. Nyan lagi nyan menyamai ibadat. Pakan kemenan menyamai ibadat dengan sebab tanya sujud. Tentu sujud yang ikhlas, dan yang demikian itu karena nyaho alasan bahkan sampai je kelebih tat menan gini karena bahwasanya iblis berbuat ibadat akan Allah Ta'ala padahal ia khazinul jannah. Iblis itu adalah khazin, penjaga, penghuni syurga. Atai ji kahidih hilawai dalam syurga kepeduk oleh Allah. Mana khazinul jannah yang ke penjaga syurga, penghuni syurga. Di natrib ijihinan 40,000 tahun. 40,000 tahun iji karena dalam syurga di iblisnya Nabi Adam golong kepegal oleh Allah. Oleh yang lam iji dan mengajar ia akan malaikat 40,000 tahun. Iji semua but malaikat punya bahasa katanya. Iblisnya ni pebut malaikat
selama 40,000 tahun dia. 40,000 tahun menyahina ke bekas 40,000 tahun. Dalam kitab lain merempat dalam tafsir pendapat para ulama 20,000 tahun. Hana jadi masalah. Hina naga bekas berarti 40,000 tahun ni semua buat malaikat. Hai mengajar akan malaikat, ipu buat malaikat ni bahasa katanya. Dan mujahadah ia pada bumi, mujahadah di ibadah, di ijtihad, ya. Hai bersungguh-sungguh uji dekat dengan Allah. Katanya mujahadah pada bumi 40,000 sin. 40,000 tahun. Maka tatkala meninggal ia akan satu sujud bagi Adam, ditolak Allah Ta'ala atasnya akan segala ibadahnya. Yang kerupanya gepu banding dengan seluruh ibadah iblis. Ibadah iblis yang cukup jai pai hotel gepu sapat mungkin na sertuh ribe sertuh 20 put ribe tahun. Jadi ibadah ji yang sertuh 20 put ribe tahun nyan getulak oleh Allah Ta'ala dengan sebab hang terima oleh Allah Ta'ala dengan sebab diingkar sujud. Hai tim sujud pada Allah nak perintahkan dia sujud. Makanya kelebihan sujud katanya itanya wata perintah oleh Allah ge sujud. Tatim sujud yang keditnan kelebihan ji. Iblis kan getulak amal ji kop ratusan tahun kan ibadat kepada Allah Ta'ala. Getulak oleh Allah Ta'ala dengan 3 hai tim sujud ji. Yang kejut 3 disujud mantang li manusia dengan ikhlas karena Allah nyan ditnan lagi model ditnan di ibadat. Hai tentu saja sujud yang ikhlas, sujud yang diterima oleh Allah. Nyahinan neduk ji. Nyempat nyan geba alasan li para ulama yang bahawa pakan sampai kelebihan sujudnya menyamai ibadat 120,000 tahun. Rupanya yang karena iblis ijih menjadi ahli syurga oleh bawatannya penjaga syurga 4,000 tahun. Pernah malaikat 40,000 tahun. Mula 40,000 tahun 40,000 tatamah 40,000 tu lam lega 40,000 kanyo kan put kali leh 120. Nyan nyahinan gecok dasar sumber. Kaji jai tat kelebihan sujud. Luar biasa. Memang ibadah hana trip dah pubut, namun kelebihan jai tat bila Allah Ta'ala. Maka sujudlah dengan adab-adab sujud dalam salat. Yang kejut sembahyanglah dengan cara sembahyang yang sempurna, mengajai balasan ba Allah Ta'ala. Ngarayuk fahlan juga oleh Allah. Oleh alam gue pegah, maka adalah iblis itu nyo cerita tentang iblis bacut. Sumber ji dasar je ke iblis dipakan. Adalah iblis itu asalnya nama Azazil. Iji kan iblis nani pun Azazil nani ji. Teman pakan sampai di ke iblis. Dasar pada iji Azazil diriwayatkan bahwasanya Israfil, karena diriwayatkan bahwasanya Israfil alaihi salam melihat pada Lauh Mahfuz akan bahwasanya satu hamba Allah berbuat ibadah ia akan Allah. Ini riwayat bahawa malaikat Israfil nekalan mutulih bak Lauh Mahfuz na sidrau hamba Allah dipubun ibadat ia akan Allah 80,000 tahun. Nyamban ke begah 80,000 tahun. Tu bang kena ipak 80,000 tahun. Hai 40,000 tambah 40,000. So menji tambah lah 40,000 ji. Dia ke ahli penjaga syurga ipak. Khazin yang kena nak kunci syurga bak ji yang punya bahasa katanya. Jadi 80,000 tahun nah hamba Allah 80,000 tahun kadi ibadat, kemudian ditolak Allah Ta'ala atasnya akan ibadat. Yang menulis bak Lauh Mahfuz dan dilaknat akan dia. Yang mana menulis? Menulis bak Lauh Mahfuz nah hamba Allah yang 80,000 tahun di ibadat iji hanggetung ibadat ji dan gelaknat oleh Allah. Yang lagi yang menulis hana gebekah tau, hana tulis tau hinan. Maka menangis Israfil. Jadi di malaikat Israfilnya wata gebaca lagi nyan tulisan nyan bak pintu syurga geklik malaikat Israfil. Hai kibah geklik memang karena takut bahawa ada demikian hamba itu, bahawa ada ia demikian hamba itu. Ia getakut gopnyan hambanyan. Hamba yang kena laknat ba Allah Ta'ala yang kegoknyan iaitu malaikat Israfil. Maka bertanya akan dia segala malaikat daripada menangis dia.
getanyang lah li segala malaikat bak malaikat Israfil, hai malaikat Israfil pakan droneh nekli, maka mengkhabar ia akan mereka itu gepegahlah li malaikat Israfil bak malaikat-malaikat yang lain dengan barang yang ia lihat pada luh mahfud tentang pu yang gekalan li malaikat Israfil bak luh mahfud ni ceritakan bak malaikat-malaikat yang lain bahawa nah hamba Allah 80,000 tahun di ibadah dengan Allah Ta'ala. Allah ni perintahkan 3 sujud keji hai tim sujud nak berah sujud hana Allah hanggetung ibadat jid dan gelaknan hana berah sujud tau kerana berah sujud dia ditolak harga berah akan ibadah dan dilaknat akan dia yang kemudian gecerita oleh malaikat Israfil, maka bak watanyan watai ka gecerita menangis mereka itu sekaliannya, takut tiap-tiap seorang daripada mereka itu bahawa ada dirinya demikian hamba itu. Mandum-mandum malaikat klik mandum-mandum ya gehle malaikat lain dup takut-takut yang kegoknyan hambanya. Malaikat jih gerasa ya getakut goknyan hamba yang kena kutuknyan. Di malaikat lain menansit mandum-mandum kaki klik mandum-mandum. Hai watai klik mandum-mandum kemudian berkata mereka itu, kunlah li mereka itu malaikat, marilah kita pergi kepada Azazil. Hai Azazil gurai, hai itu mubui je 80,000 tahun di semua malaikat. 40,000 tahun di semua malaikat tu. Hai menyembah bahasa tayung kibai lewat tayung kasusah. Hana jalan keluar masalah udip juga gawat tak ke masalah yang tayung hadapi ho tajak. Oh tajak bak gurai, tajak bak ulama, tajak bak tempat tajamanya engkau menan si malaikatnya. Buka ke punya menan tajak bak gurai hai. Gurai Azazil punau. Kan iblis nan Azazil. Marilah kita pergi kepada Azazil karena ia mustajab doanya. Karena Azazilnya mustajabah doa. Supaya ia mendoa bagi kita. Supaya Azazil ente gemdoa bagi kitanya, baik roh kitanya yang kena musibahnya, iaitu kena laknat ba Allah Taala. Maka khabar mereka itu akan dia. Maka jaklah ba Azazil merupa Azazil, pegahlah ceritalah li malaikatnya kepada Azazil yang bahawa lagi bunuh nakalan menulis ba Lauh Mahfuz tiro hamba Allah di ibadat 80,000 tahun, rupanya Allah Taala hanggetung ibadat jih dan gelaknat jih. Mah nak berasa sagainya. Ka ikun le Azazil atau ikut imu doa le Azazil. Wate kagu cerita dum le malaikat, maka berkata ia, Allahumma nyo doa Azazil la taghdab alaihim. Menyo makna ji ya Allah jangan engkau marah di atas mereka itu. Ya Allah jangan engkau marah di atas mereka itu. Maka mendoa ia bagi mereka itu dan lupa ia bagi dirinya. Nyan kapun nilai, nyan pun nilai, nyan alamat. Wate mudoa yang tingat mudoa kegop kedro seolah-olah apa yang doa li kabere. Kata tanya dilaki doa le gop kegop dalam doa kedro debek dewa tersit. Na berdoa hailung bermudah rezeki, kedro dalam laki si mudah rezeki. Na berdoa hailung berselamat iman, kedro dalam laki si selamat iman. Na berdoa hai kelung benar anak-anak yang saleh, kedro tu dalam doa si anak yang saleh. Baik tanya lupa berdoa kepada diri kita sendiri, dan kita mau berdoa tidak lupa berdoa kepada orang lain. Jadi orang lain pun tam doa, tanya pun tam doa. Nangan getanya yang bahawa gelake doa bak getanya nem doa long beristiqamah dalam taat tam doa. Ya Allah Nabi ngan long beristiqamah dalam taat long menansit, ataupun ya Allah Nabi long beristiqamah dalam taat dan ngan long lagi nyansit. Ya benar. Jadi perlu pegah kita jangan lupa berdoa untuk diri kita sendiri. Nyo pun kadeh terkabul ilaji. Nyo kan hanim doa keroi ji. Maka berdoa ia bagi mereka itu dan lupa ia bagi dirinya yang kapun nilai. Padahal tak dalam rangkaian doa ibu bapa si golom getanya mu doa jangankan ke orang lain mu ke urang cik si golom dalam doa kedro nilai sit. Rabbighfirli ataupun Allahumma ghfirli dzunubi ilai. Baru wali-walidayya, baru walil muslimin, walil muslimat pun kedro mu doa. Yang kedua urang cik, yang baru ke gure, ke tetangga, ke masyarakat, ke ngen, ke sahabat dan sebagainya, baru muslimin muslimat. Maka jangan lupa berdoa kepada diri kita sendiri. Watai tanya tua berdoa kero seolah-olah draw tu sang-sang tika jaminan naso syurga, jaminan selamat iman, jaminan dia kurung taat. Padahal kadang-kadang terhijab sama mandum. Doa kita yang terima, kau lain kejuk. Kero tu hana dalam doa, kakak hana sapuna. Ka katakil
Ada ulama yang menyatakan bahwasanya Azazil itu, ya, Azazil nanti rupanya melihat ia atas pintu syurga. Rupanya ke malaikat Israfil mantang yang kalen menyelikut hana gebegah haji naik kalen. Azazil juga naik kalen atas pintu syurga, tersurat padanya menulis bab pintu syurga bahwasanya adalah bagi Allah satu hamba, artinya nasidro hamba daripada segala hambanya yang muqarrabin. Arti hamba yang muqarrabin lagi para malaikat, hamba yang dekat dengan Allah, hamba yang hantum pernah luput daripada mengingat berzikir kepada Allah, yang hamba muqarrabin beribadah kepada Allah, menyuruh akan dia oleh Tuhannya dengan satu pekerjaan, maka tiada ia mengikut akan suruhnya. Ya, yang mana betul nasid ni cerita oleh ulama kan malaikat Israfil yang kalen, bahkan Azazil sendiri naik kalen ni ji. Menulis bab pintu surga bahawa hamba Allah yang tergolong dalam hamba-hamba yang muqarrabin perintahkan oleh Allah Ta'ala sebuah perintah keji, hai tem ikut perintah Allah Ta'ala. Maka berkata ia ikun li Azazil watai kalen, hai Azazil itu pudrau je cukup hebat dalam ibadah. Cuma watai kalen rupanya mantengna hamba Allah yang hantim ibadah ke Allah. Putra ikun li Azazil, ya Rab, wahai Tuhanku, ya Rabbi, izin olehmu bagiku bahawa aku laknat akan dia. Janganlah bila kaya Allah haji, ya Allah ni idin kelung bahlung laknat hambanya, bengih ketika hambanya. Tipu hambanya draw haji. Sama dengan tiga orang berlaknat oleh Allah, draw ke draw lah kali laknat ke draw haji. Izinkan olehmu bagiku bahawa aku laknat akan dia, padahal ia tiada mengetahui akan dirinya. Tipu yang bawanya draw, kai laknat draw haji. Maka melaknat ia akan dirinya dengan sendirinya 1000 tahun, Masya Allah. Hana tanggung-tanggung irempuk laknat draw ke draw 1000 tahun. Mana dia punya draw je. Hai laknat tentang hamba bunau. Karena hamba yang muqarrabin, yang hantim ibadah kepada Allah sehingga Allah getulak ibadah ji. Gepi binasa ji, iji mi laknat tu. Hai dengan doa laknat. Hai terlaknatlah engkau wahai hamba, terlaknatlah sampai 1000 tahun dilaknat hamba tersebut. Padahal duda-duda kaji, iaitu ka Azazil guna. Ka dan adalah namanya, nya sampai teruk cerita sampai perintah Allah sujud kepada Adam seluruh malaikat, dan Azazil itu tidak mau sujud sampai kenan. Cuma nak cerita li etnan saga yang dasar jihinan. Temannya kan mukumat cerita ba ayat yang kali gebegah Hawa tabut ilai kan, wa idz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ayatnya likut gebegah ipai. Kalau cerita ipai likut, iaitu di saat Allah Ta'ala berkata kepada malaikat, sujud olehmu bagi Adam, maka sujudlah mereka itu kecuali iblis. Enggan ia dan takabur ia, dan ia daripada golongan urung yang kafir. Dan adalah namanya iblis nan ni pada langit dunia namanya abid. Pada langit yang kedua, langit pertama berarti langit dunia, langit yang kedua raqi', langit yang ketiga sajid. Hajah ba ahli ibadat, ahli ibadat lagi urung semakin hebat urungnya, semakin banyak gelar-gelar yang baik kepadanya, semakin saleh, semakin tersohor masyhur, semakin banyak nama-nama yang agung yang digelar orang terhadapnya. Menantit Azazil karena dia awak yang paling taat, hamba makhluk Allah paling taat, cukup jadi ibadat sehingga bak langit dunia menulis namanya abid, makna abid ahli ibadat, orang yang ibadat. Bak langit kedua menulis raqi', orang yang selalu ruku'. Pada langit yang ketiga menulis sajid, hamba yang selalu sujud. Pada langit yang keempat menulis khasyi', hamba yang selalu khusyuk. Pada langit yang kelima menulis qanit, qanitin, hamba yang mendapat kemenangan. Qanitin kemenangan kan, menyaqanitin ngenta hamba yang putus asa, menyaqanitin ngenta kemenangan. Nya beda baca tahu tak guys, baca tahu huruf tapi ka beda antara lafaz ji. Nya kan kena qanitin makna ji kemenangan. Tu mangak pasti ya cita kalen tiga tu lebak kamus. Qanata, ngenta, taat, jid, tunduk,
Berarti tabuh hino tunduk ju taat menyukai pemakna lagi menan ju qanata makna ji ata'a, hamba yang taat. Baik kemenangan. Qanitun, hamba yang tunduk, hamba yang taat, hamba yang patuh kan. Dan pada langit yang keenam menulis mujtahid, hamba yang bersungguh-sungguh. Yang mujtahid ijtihad sungguh-sungguh. Pada langit yang ketujuh menulis zahid, hamba yang zahid. Nya malaikat menan dikenal iblis, dikenal Azazil. Malaikat langit pertama dikenal dengan abid. Malaikat yang kedua dikenal Azazil dengan raki, ahli yang rukuk. Yang langit yang kelihir sajid, orang yang sujud. Yang keempat khasyi, yang khusyuk. Yang kelima qanit, iaitu yang taat. Yang keenam mujtahid, yang sungguh-sungguh. Yang ketujuh Azazil. Maka tatkala enggan ia daripada sujud bagi Adam, saat Azazilnya haitim sujud terhadap Nabi Adam, maka diubahkan namanya dengan nama Iblis. Yang kenyang namanya dirubah menjadi nama Iblis, dan ditolak akan dia daripada pintu rahmat Allah selama-lamanya. Dan ini dengan satu maksiat, maka betapa hal dengan beberapa maksiat. Yang sabuh maksiat yang haitim pubut iji, iaitu haitim sujud ke Nabi Adam, lagi nyan bengih Allah sehingga gelaknat ji, maka pakiban ke yang hantim sujud lempah jai nyokeun, maka betapa hal dengan beberapa maksiat, beberapa jai tapu memaksiat pelanggaran kepada Allah Taala kiban ke nazahah abih ianya perkataan yang disampaikan dalam kitab Nazahah. Menyo dalam kitab tafsir gepegah nama-nama iblis. Jangankan bak langit yang ketujuh, bak luh mahfud pun ada namanya. Nyo kan sampai langit pertama sampai langit ketujuh, dari langit pertama sampai langit ketujuh, langit pertama, kedua, kelima, keenam sampai ketujuh nan. Luh mahfud pinasit nan. Langit yang ketujuh bernama Zahid, bak luh mahfud bernama iblis kan. Maka ji kekutuk duda-duda jadi iblis. Iblis bak luh mahfud jinan dia. Sampai kekutuk jadi iblis ka. Nyan Allah Taala geperintah gi sujud, nyan tekabur ji putra le tekabur banggai terhadap tubuh, postur tubuh. Nyan ngan tubuh bangga di ji. Tubuh ji diciptakan oleh Allah dari apui, sedangkan Adam diciptakan Allah dari tanah. Sebab ji tubuh yang dicipta dari tanah cukup lain. Ini tubuh yang diciptakan dari api yang kuat berbanding dengan tubuh yang diciptakan dari tanah. Dan tubuh yang diciptakan dari nur lebih kuat daripada tubuh yang diciptakan daripada api. Adakah ditanya oleh Allah menyubah bahasa ditanya, hai iblis, pakankah angkatem sujud terhadap hamba yang lu ciptakan dengan tangan kudrahku? Putra jauh oleh iblis, ana khairun minhu, lu lebih hebat dari ji. Yang Quran cerita, lu lebih hebat dari ji. Ana khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan akan daku daripada api, dan engkau ciptakan akan dia daripada tanah. Ni ciptakan lu dari api, ni ciptakan ji dari tanah. Nyan apunya lebih lagaan, lebih kuat berbanding daripada tanah. Nya kedarat. Nya keji, yang bangga ngan bentuk tubuh dari rupa kekar badan, tubuh yang lagak. Yang bangga ngan harta, bangga ngan bahkan berbangga takabur dengan amalnya, takabur dengan ilmunya, takabur dengan kedudukannya, semuanya dapat merusak katanya sendiri di hadapan Tuhan dia. Jik kerleh dia kerusak tu. Hanya kenyan takabur iblis. Yang kejut sifat takaburnya sifat yang cukup Tuhan yang diwarisi oleh iblis. Jadi takabur pakai nilai. Hai dia sujud ke Adam, nak unsur dengki di dalam. Kan gara-gara Nabi Adam nya rasa oleh iblis sehingga Allah Taala gekutuk ji anak unsur dengki bengih ke Adam, bengih kadudau bengih ke Adam. Karena sebab Nabi Adam, maka jijih dengki dalam ke Nabi Adam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, nabegah oleh Nabi dalam hadis yang lain, as-salatu imaduddin faqad aqamaha faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sabda Nabi SAW, sembahyang itu tiang agama, yakni kibah makna tiang, asal, pondasi bagi agama. Ini menyokong asal tanda pijit zid.
tanda urang mak agama na semayang. Munyo hana semayang, hana tanda mak agama pokoknya. Baik dah hana agama ile, tanda agama hana pokoknya. Nah, semayang hana ikutnya. Nyan tanda agama hana pokoknya. Tanda agama Islam. Karena putakan sembahyang itu tiang agama. Yakni asal bagi agama. Karena sembahyang itu nyoh ke alasan ke bukan. Karena sembahyang itu mentahqiqkan bagi kehambaan. Makna mentahqiqkan memastikan dia seorang hamba Allah. Tandanya adalah dengan na sembahyang. Nyo tanda. Yang kejiji seburuk-buruk manusia Islam. Semenajih na sembahyang, yang seburuk-buruk. Cuman menyojih tani sembahyang, ada orang pegah buruk uji dengan iblis. Iblis ji tiga ke item sujud ke Allah. Di manusianya, sabar sembahyang ditinggal, pada ge ka sujud hanai sujud. Menyo sembahyang 2 buah rakaat, kaput ge sujud. Sembahyang put buah rakaat, kalapan ge sujud. Cuman pada buah rakaat selama tiura semalam. Berlakunya naju kakeditnan ge sujud, haitim sujud kepada Allah Taala dan menunaikan hak ketuhanan. Sembayangnya adalah sebagai pembuktian kehambaan kita kepada Allah dan sebagai pembuktian kita menunaikan kewajiban terhadap Tuhan kita, ketuhanan, hak ketuhanan, hak Allah yang mesti kita tunai dengan salat. Cuman di saat hana kita tunai hak dengan Allah dengan salat, tentu saja tidak nampak bentuk kehambaan getanyo kepada Allah Ta'ala. Dan sekalian ibadah yang lain, cuma ibadah lain jaket puasanya yang kan syahadah dia tika sumber di kanyan wasilah yang menyampaikan kepada mentahqiqkan nyatnya perantaraan menteng nyaman wasilah perantaraan yang iputruk getanyo untuk memastikan kehambaan bagi rahasia sembahyang. Untuk sebagai wasilah perantaraan yang menyampaikan kepada mentahqiqkan bagi rahasia sembahyang. Artinya punya ibadah lain cuma perantaraan sagai. Yang ji merupakan rahasia daripada solat. Dengan sebab getanyo sembahyang lain-lain diikut gedraw laju. Artinya makna rahasia, faedah yang dapat kita rasakan, kita petik daripada solat itu adalah dapat membangkit untuk ibadah-ibadah yang lain. Yang benar. Cuman nasi ladung urang yang hana semayang ke puasa na. Sebenarnya karena na semayangnya maka jihna puasa. Karena na semayang maka jihna jaket. Tapi menyo hana semayang lain hana. Cuman na lagu lain na semayang yang hana. Nyan hana paidu si ada lain. Maka barang siapa mendirikan sembahyang, maka sesungguhnya mendirikan agama. Ti barang kaso mantang semayang nyo berarti iji lagi ka dipedeng agama, karena agama sebab agama bakdro masing-masing. Dan barang siapa meninggalkan dia urung tinggal semayang, maka sesungguhnya meruntuhkan agama. Maka berdiri agama itu tiada ada melainkan dengan sembahyang. Seperti bahwasanya rumah tiada berdiri melainkan dengan tiang. Satu bangunan han akan tedeng melainkan tiang ile benar. Mungkin tak pegak ubung ile sedangkan tiang hana mungkin tak dipek bintih ile sedangkan tiang hana. Begitulah han mungkin tak dipek pahala ibadah yang lain melainkan benar tiangnya adalah salat. Dan sabda Nabi SAW bercutuk bahwasanya seorang laki-laki apabila sembahyang, hanya mesti laki-laki biasalah, sidro-dro hamba Allah apabila dilakukan sembahyang dan kesalahannya dihantarkan atas kepalanya, gecok dosa-dosa getanyo gepedu oleh Allah Taala teule tu gepesuun tengok kata deng tak sembahyang gecok oleh Allah kesalahan-kesalahan tanyo gepedu atau hule getanyo, maka tiap-tiap sujud, setiap kali kita sujud gugur kesalahannya hingga habis sekaliannya. Yang kejut semayangnya ni ji dikikis dosa, bina dosa dapat gugur dengan sebab salat, maka perbanyakkanlah salat. Perbanyakkan salat, tentu saja salat sunat. Menyo salat fardu lagi draw sagai juji. Yang benar. Dan dikatakan barang siapa mengekalkan atas sembahyang 5 waktu ini di dalam berjamaah lah. Si barang kaso dikekalkan sabi-sabi di pubuk sembahyang lam wate dan lam berjamaah. Nyo berarti nak kait ke jamaah.
Nya keutamaan solat fardu selalu dalam berjamaah. Tidak hanya maghrib, isya, pokoknya selalunya dalam berjamaah. Yang gebegah gejuk oleh Allah Ta'ala kejih 5 perkara. 5 buah kelebihan sembahyang fardu yang selalu dikekalkan dalam jamaah. Yang pertama, diangkatkan daripadanya kepecikan kehidupannya, gak angkat oleh Allah, gepinah kesusahan udip rezeki le. Omanya susah tak nampak ana pada tak jauh saya tak oma ka hana sapuna lago yang pikiran tanya tetap tenang padahal rezeki si ana untuk cara ba Allah ke pemudah. Sebab cara ba Allah haji untuk guna pemudah jalan udip budanya cara ba Allah sehingga pikiran tanya han susah. Sebab ladu miji si memang urung wate hana sapuna susah tak pikiran ke nyo hana buka susah le Allah yang ka sabah le ga angkat kepicikan olehnya lam ga angkat hana sapuna. Ya, berarti yang pertama pikiran gak hana susah gak perkaya hati. Yang kedua memang gak angkat lem kesusahan bidang rezeki kehidupan. Yang pertama nyo kelebihan sembahyang 5 waktu selalu berjamaah. Yang kedua diangkatkan siksa kuburnya. Nyo ka manfaat gede teman. Gadah azab kubur keji dengan sebab selalu mengekalkan salat berjamaah. Yang ketiga diberi surat amalnya dengan tangan kanan. Menyo tanyo tak terima suratan amal dengan tangan kanan, nyo tanda tanyonya bahagia. Tanda urung bahagia ke urung yang terima suratan amal dengan tangan kanan tinggal. Yang keempat, lalu atas sirat seperti kilat yang menyambar. Dia akan melewati titi siratal mustaqim bagaikan kilat yang menyambar. Cepat kena pegah. Yang kelima, masuk syurga dengan tanpa hisap. Tamang syurga dengan tanpa hisap. Ya, yang keutamaan kelebihan salat berjamaah, salat fardu. Pertama yaitu dihilangkan oleh Allah kepicikan kehidupannya, susah hidup, gepegadah oleh Allah. Yang kedua, gepegadah azab kubur. Yang ketiga, diberikan suratan amal dengan tangan kanan. Dan yang keempat, berjalan di atas sirat bagaikan kilat yang menyambar, cepat perjalanannya. Yang kelima, masuk surga dengan tanpa hisab. Nya niji mandum-mandum ada keikhlasan pada tapubut. Mandum-mandumnya diterima oleh Allah. Hinaidu hana tak perlu. Cuman amal cukup jai tapi hang getung oleh Allah. Hana sit faedah. Nyo ngakna faedah begetung oleh Allah. Hana ujub tentu saja, hana tak perlu dengan sifat dengki, ikhlas pada tapubut. Kang getung oleh Allah ka hinan ke balasan raya ba Allah Taala. Demamnya hana getung pada nampak hidup balasan. Ya, jangan sangka enan menteng. Ya, yang keban kehebatannya solat fardu. Ulum lebih-lebih berjamaah. Maka sit memang baik tak tinggal-tinggal. Walaupun tanya han lam fiura si malamnya kan mesti sabi-sabi. Karena kadang-kadang dalam pekerjaan tu yang memang kadang-kadang hanjit tak tubit dalam pekerjaannya. Setidaknya pajan-pajan watai terempak berjamaah, baik tak tinggalkan berjamaah mentang. Yang memang sempat katanya untuk tak kerjakan berjamaah. Kecuali memang hana sempat tak kerjakan yang baru. Hana sempat tak kerja. Han sempat tak pubut jamaah, tapi punya sempat maka kerjakanlah berjamaah. Pajan-pajan sempat kena kerjakan. Cuma lebih hebat sit sabi-sabi lagi ke berahino. Hanya zikir afdal kan? Kibana ada pertanyaan kalau datuk? Jid. Ya betul. Azazil Azazilnya dari pu diciptakan oleh Allah Ta'ala dari api. Cuman ji gepuruh dalam golongan malaikat. Ji tinggal sajan malaikat, semua buat malaikat, ibadah ngen malaikat. Tapi ji kan dari nur dicipta oleh Allah dari api. Kebukti watai getanya oleh Allah. Ikah pakah hang ketim sujud kepada hamba yang menciptakan dengan tangan kudrah lun. Ijawab ji ana khairun minhu. Lun lebih mulia dari ji. Khalaqtani minnar wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan aku daripada api dan engkau ciptakan dia daripada tanah. Dari apunya. Atau ji roh dalam golongan malaikat sagai karena ji bak di ibadat sagai. Di ibadat, di pebut malaikat. Tapi gepegah tu golongan malaikat padahal bukan malaikat.
tepat sagai. Yang kebenaran lagi bangsa lain tepat dengan bangsa Aceh. Padahal panenanya keturunan Cina, yang keturunan Arab, yang keturunan Eropah, yang mana tu teman tinggal sagai dengan awak Aceh. Hai karjit ke golongan awak Aceh, tapi jika awak Aceh ya, nah menan. Yang menanti, yang tak perbandingan, kan berarti hanjit dah golongkan dalam golongan malaikat. Karena pun lagi hiji. Wallahu a'lam bissawab. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu